faz metru kuadradu ne'e, 1 dólar ka 100 dólar ka 1000 dólar, ba ko'alia ho juta dólar, avó hakarak mai ho ró. Bebe tasi ne'e kempes tiha avó mai de'it ho. Sobre preparasaun atu haree liuliu ba ita-boot sira-nia rai privadu, ko'alia netik minutu 11 hanesan ne'e para ita bele komprende, koopera para depois ami bele halo fali servisu sira. Izin teras, por favor. Obrigadu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Obrigadu ba respeitu, Señór Ministru Obras Públikas. Inan-aman sira-ne'e, ami xefe suku, ita-nia komunidade sira-ne'e, boa tarde ba ita hotu. Ami Oportunidade. Ami hamutuk ho ekipa husi Obras Públikas, ho SECO, ami ekipa konjunta. Inan-aman sira, atu hatene katak ita agora apoiu ba ita-nia nonu governu, agora halo polítika alargamentu estrada. Estrada. Ida-ne'e inan-aman sira tenke, nu'udar sidadaun, ita tenke apoiu, kolabora ba ita-nia estrada. Hanesan ohin ita-nia Sua Exelénsia no Sekretáriu Estadu ohin esplika ona, katak fatin ida be área be agora sa, mas ne'e mós hetan mós afetadu. Hatene katak inan-aman sira, ninia estrada, ninia uma, barraka, muru, hetan mós afeta husi ita-nia programa be alargamentu estrada. Tanba ne'e mak husi ami ekipa Terras Propriedade, ami akompaña ho ekipa Obras Públikas, SECO, karik sira, ami sei halo levantamentu, haree ba iha inan-aman sira-nia uma, barraka, muru, to'os, fahi-luhan, buat sira be, ne'ebé maka ami foti servisu hamutuk ho Obras Públikas. Ami-nian mak haree loos de'it ba iha rai. Rai ne'ebé mak husi inan-aman sira be okupa rai Estadu, no mós rai privadu. Rai Estadu ne'e ita la iha negosiasaun tanba ita Estadu presiza atu halo dezenvolvimentu. Agora, rai privadu, ne'e katak área ida ne'ebé mak ita-boot sira, ita halo programa, halo alargamentu, afeta ba ita-boot sira, karik ida-ne'e mak iha rai privadu, ami sei halo, ekipa sei halo levantamentu, foti dadus uluk lai. Foti dadus, sukat, depois rai ne'e ba nia medida hira, uma ne'e hira, ho tan Obras Públikas haree ba ita-boot sira-nia plantasaun, no mós haree ba fahi-luhan, haree ba buat sira-ne'e, sira foti hotu dadus. Dadus sira kompletu hotu tiha mak foin ami konfirma, verifika katak ida ne'ebé mak pertense ba Estadu, no ida ne'ebé mak ba privadu. Estadu nian iha folin, iha ona standar, iha mekanizmu, sira Obras Públikas ho Agrikultura mak sei haree ida-ne'e. Agora, rai privadu, nia iha ninia mekanizmu ketak ita aplika Lei númeru 8/2017. Ne'e katak Estadu presiza atu foti ita-boot sira-nia rai ba interese públiku, ba utilidade públiku. Tanba ne'e mak inan-aman sira foti hotu dadus sira, depois ami sei halo konfirmasaun, dadus sira loos hotu ona, mak ita halo fahe tiha ida ne'ebé Estadu nian, ida ne'ebé mak privadu, ida privadu mak ita sei halo negosiasaun. Ami iha ona standar, iha ona proposta oinsá ba ita halo negosiasaun katak folin ne'e ida ne'ebé mak baratu, no folin ida ne'ebé hanesan karik ita halo negosiasaun eskada por eskada. Halo inan-aman sira, ida-ne'e mak ami-nia prezensa husi ami Diresaun Jerál Terras Propriedade ho ekipa téknika ne'e, ami-nia diretór nasionál, diretór munisípiu, ami hotu ne'e fó apoiu ba ita-nia ekipa konjunta para bele halo servisu ida-ne'e para ita apoiu ba ita-nia governu, para ita-nia dezenvolvimentu bele la'o. Sidade ne'e bele la'o, asesu livre, para haree fatin ohin avó Nana rasik haree, katak ida-ne'e atu halo luan tan, ida-ne'e fó benefísiu ba ita sira be hela besik ne'e, bele ita estrada bele la'o di'ak, kapás. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, ha'u husi Diresaun Jerál Terras Propriedade hato'o de'it informasaun katak ohin ba aban ba oin, ami ekipa Terras Propriedade sei halo leva tantu rai sira, ami sei haree rai ne'e Estadu ka rai privadu, no ita-boot sira-nia plantasaun riku, fahi-luhan ka, uma ka, barraka ka, sira foti hotu dadus sira-ne'e mak ami foin fó sai katak uma hira mak hetan afetasaun, rai ne'e nia medida hira, ida-ne'e mak husi ida ami sei fó sai, i loos hotu ona ita sei tama iha faze negosiasaun, só aplika de'it ba iha rai ne'ebé pertense ba rai direitu privadu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, dala ba, obrigadu ba no ita-nia inan-aman sira, komunidade sira-ne'e. Amá Tunis kau ne'e, nia rai la iha, ba ha'u foti rai. Yes. Hanesan de'it. Agora iha ne'e, komunidade balu iha ida rua ne'e, nia rai la iha tebetebes. I depois nia vulneravel. Ne'e iha ida rua iha ne'e iha. Agora se sobu tiha, agora se nia rai ne'e sobu tiha, sira atu bá ne'ebé? Agora Bá, ei, rai bee kapás loos. Pois, avó, indemnizasaun, agora depois mai prosesu ne'e, depois sei ko'alia sei kleur. Fulan ida, fulan rua, fulan tolu, mak foin atu bele hetan. Agora se la servisu ne'e, sira atu hetan osan ne'ebé mak atu bele harii fali fali sira-nia sasán. Oh, ne'e. Agora, ha'u haree ba iha Kuluhun ninian ne'e, ita haree nia be hadi'a ne'e mudansa la muda ida. Nafatin la, dalan ne'e nafatin la. Ita haree hanesan 6 meter ou 7 meter. Sama tama, ou meha ami-nian ne'e to'o 9 meter fali. Ami normál, ami rona 7 ou 8, ne'e bele. Maibé agora aumenta to'o 9 hanesan ne'e, nah, ami-nia rai, ami atu batang ne'ebé tan. 9 ne'e ta. Responde ba malu to. Lae, tanba ha'u husu avó, atu bele tulun de'it família ida ne'ebé mak ha'u-nia ezijénsia mak tulun de'it ba família iha ne'e, família ha'u haree iha rua tolu de'it iha ne'e, mak hanesan señór da António da Costa ne'e, señór Blan, Mário Mendonça, ne'e sira memang família ida ne'ebé mak araska tebes. Rai la iha. Sira-nia moris hela mak ne'e mós moris be problema ho sira servisu la iha. Agora ne'e sira sobu, agora mai tan agora tempu ne'e udan tan. Ne'e sira atu bá loos sira. Depois sira-nia servisu saida? Ne'e, agora matenek mak ne'e agora fela be, sira fa'an, leba de'it mak hetan osan 1 dólar, 2 dólar ba sira-nia moris, sira atu hetan 10 dólar, 20 ba atu ona be, besi sira-ne'e la iha. Ai sira-ne'e ta, ai sira-ne'e hun sira-ne'e. Ne'e, ema nia hotu ne'e, agora tenke rai la iha, ema nia hotu husu. Ne'e la iha, agora ne'e ema husu dehan gratis ne'e, no, la iha ona. I know. Gratis ne'e, no. Bele gratis ne'e? Yes. Wow, amá ne'e bom. No, yes. Ei, ha'u dehan, likidoe ha'u la hatene. Inglés ne'e sira. Tá, mene, meni ba jangan sampai mati. Meni ba jangan sampai mati. Oke, seta mak atu ko'alia. Amá ne'e dehan katak família tolu ka haat, amá ne'e. Amá ne'e, pá. Amá ne'e. Ne'e, ami likidoe bolu Asfun. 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 Ha'u, tanba fuma, ha'u asbak. Amá Asfun, ha'u asbak. Avó fó hela lia-menon ruma ba família boot Cristo Rei, liuliu ba família ida Romit ne'e. Atu nune'e sira bele komprende, no kolabora ho alargamentu ida-ne'e. Ne'ebé tempu. Nossa, biasa ya, sekian. Excelentíssimo administrador. Malu sira ne'ebé. Loos duni, maluk sira hotu. Dala ruma ita atu susar dalam arti difisil uitoan, tanba ba fali xoke ho interese privadu, xoke fali ho Ui, amá ne'e Covid. Amá ne'e Covid ne'e, amá. Covid. Turun gitu. Koko lae, imi hetan ona Covid. Apá mós Covid hela, lae. Ami tama mai nia Covid. Loos. Maibé, ita hotu tenke lembra nafatin. Tinan kotuk ne'ebá, ita selebra 50 tahun saida? Deklarasaun, proklamasaun independénsia. Ne'e imi sira-ne'e la hatene buat ida. Não, não. Foin moris iha 99. Iha dia novembru. 7 de dezembru, ita hahú terus boot. Durante tinan hira? 24 anos. Sé mak terus? Katuas ne'e, amá ne'e, ida-ne'e mós, Covid seidauk moris. Katuas ne'ebá, amá balu. Oh, ida-ne'e, momentu ne'ebá nia sei. 24 anos. Oh, ida be hasarahun naruk be hamriik suba ne'ebá ne'e. Maibé nia la'ós suku ne'e karik. Ida-ne'e suku ne'e ka lae? Eh? Husi ne'ebé? Ah, husi Terras. Deskulpa. Tinan 24. Ho nia terus. Oh, apá ne'ebá, apá na'in-rua ne'ebá, na'in-tolu, amá ida tan, apá ida tan. Imi. Imi-nia funu, oh, mós, oh, funu mutin mós sei ki'ik. Hã? Hã? Mak ne'e, mas funu tama ne'e, oh, seidauk moris. Halai ba hela, eh? 78. Ah, 68. Ui, katuas ona, eh? Sira-ne'e, ho sira-nia terus mak ita hela, ita hetan ukun-an. Heróis. Sé mak ne'e? Sé mak ko'alia mai ne'e? Hã? Rádiu. Hei, rádiu, não, não, diabu. Tinan 24. 99. Imi tun inimigu loos ka lae? Loos ka lae? Lae. Afinál la hatene istória. Imi tun inimigu loos ka lae? Loos. Ho kilat? Ah, la ho kilat. Ho kilat? La ho kilat. Ho saida? Ho pregu. Kilat foun ne'e. Agora, tinan ida-ne'e, 99 liu tiha, 2002. Tinan ida-ne'e, tinan naran saida? Dois. 2026. 2026. Iha maiu, halo tinan hira ita restaura? 24. 24 anos. 24 anos. Ita husu ba malu. Iha 24 anos ne'e ita halo ona saida ba rai ne'e? Tanba amá nia prima, amá nia amá, amá nia sobriñu mós mate, mate ho mehi, ukun-an. Apá nia maun-alin sira mós mate ho hanoin ukun-an atu povu moris di'ak, dezenvolve rai ida-ne'e. Loos ka lae? Tanba ne'e, tinan ida-ne'e iha maiu 24 anos ukun-an. 24 anos, ita hotu tenke buka hatene, ita halo saida ona. Tinan ida ho balun kotuk ba, sidade Dili, malae sira to'o ne'e haree, halai tiha fali haree, tanba sá imi halai? Ei, pá, ida-ne'e sidade kios. Estrada ne'e kios de'it. Malae sira, dois mati. Ne'e maka, se 24 anos ona, ita tenke haree saida mak ita bele kontribui ho Estadu ba hadi'a tiha ita-nia rai ne'e. Tanba labele hanoin katak loroloron atu liu husi ne'e, lae. Imi rasik. Imi-nia oan sira atu bá eskola. Domingu, domingu imi atu bá misa. Be imi rasik. Imi rasik nia moris di'ak loroloron nian. La'ós atu set xapeu koboi ne'e. Xapeu koboi imi koñese ka lae? Koñese. Xapeu koboi! Oh, xapeu. Oh, agora la'ós koboi ona. Xapeu saida mak ne'e? Oh, xapeu akadiru. Tuur tiha akadiru. Tanba ne'e mak hakarak temi. Loroloron karne só tiba mota laran, lae. Mas ita nu'udar sidadaun, haree, gosta. Ita kontribui. Iha mundu, iha ita-nia vida, la iha problema ne'ebé la iha. Ita hatudu iha 24 anos. Kilat uitoan de'it, kilat osan la iha, kilat uitoan de'it. Teni para, kat matu kuba fatin hotu-hotu, mas difisil tebetebes, mas ita hetan solusaun ida. Povu ho kilat ida ne'ebé la tiru, la tarutu, nia bá, nia halo kuak iha sura, inimigu sai. Ida-ne'e hanesan ezemplu ida ba ita. Problema bele mosu. Husu de'it ba imi hotu. Ei, pá, ha'u halo tiha ona, ha'u-nia. Sira ne'ebé mate, la husu buat ida ba sira. Sira mate atu ita bele hetan ukun-an, atu ita ne'ebé sei moris. Ho imi, olá, olá, olá. Ho imi, imi labarik sira ne'ebé foin maka boot mai. Ei, ukun-an. Lae hanoin katak ukun-an ne'e pátria, pátria. Pátria la'ós bandeira, la'ós prezidente, parlamentu, governu, ne'e la to'o. Ita hakarak ukun-an ne'e para povu sente kmaan iha loroloron nian. Ne'ebé buat ida, hadi'a estrada, hadi'a bee, hadi'a ne'e halo parte ba ukun-an povu moris iha situasaun ne'ebé di'ak liu. Ne'e duni ha'u husu kontribuisaun ba imi hotu. Tanba ita hotu Kristu Rei. Ami-nia sorte ne'e, tanba ami iha foho, xapeu akadiru la to'o iha ne'ebá. Nia to'o iha ne'ebá karik, nia sobu ami hotu. Ami tenke bá mai buka fali rai iha fali sidade. Ne'e, avó sira osan iha, maibé agora povu balu la iha liu ne'e, oinsá? Ne'e mós loos, prontu. Xapeu akadiru, ita husik, ita bá fali fatin seluk, tanba sira osan la iha. Ita bá de'it fatin seluk. Bá sori malu de'it. Kuandu udan maka'as, sira nani bee ne'e, bá sori malu, ne'e sira bele hetan ona mikro, hetan ona. La'ós hanesan ne'e. Ami hakarak prontu koopera i prontu tanba dezenvolvimentu ne'ebé mak avó ko'alia ne'e, ami mak sente, jerasaun sira mak sei sente. Maibé haree ba nesesidade balu, se balu ne'e hanesan kbiit iha, balu ne'e kbiit laiha. Memang iha realidade iha aldeia Romit ne'e, maioria ami ne'e funsionáriu públiku ne'e ami bele sura ho liman. Maibé ida leva ninian ne'e mak balu. Entaun, ita tenke muda. Ne'e aldeia ka? Aldeia. Aldeia, ne'e aldeia. Muda aldeia naran. La'ós aldeia Romit, aldeia Aileba. Ne'e mak ohin orientadór, ministru Terras e Propriedades, atu hasai, identifika ai-leba sira ne'ebé, ai-laleba sira ne'ebé. Ha'u nunka haree nia leba buat ruma. Ne'e uluk fa'an paun. Paun ne'e, ita tau iha meza leten, ita tun, la'ós ai-leba. Oh, ne'e bote leba. Prontu. Ne'ebé, haree buat sira hotu. Mak ne'e de'it. Hotu ne'e, ohin imi rona se ha'u ko'alia tuir fali mós. Loos, ne'ebé, obrigadu ba avó tanba bele mai to'o fatin ne'e fó hela liafuan. Ha'u sente ohin imi komprende tebes ona. I tanba Sira balu la ko'alia Tetun ida. Imi ko'alia Inglés de'it. Tanba nia foin mai Austrália. Ha'u mai fali ne'e, ha'u haree, ha'u sei buka. Amá Asbun iha ne'ebé? Di'ak, tanba servisu ne'ebé ke hakarak sei hein hela, entaun maka ne'e, ba ita-boot sira rona loos ona, komprende ba, koopera ba, atu nune'e, karik ekipa tuir dadus ne'ebé ke sira foti. Karik ida-ne'e sei ha'u, tanba servisu ne'ebé ke iha ponte, avó husik hela mai akompaña tiha ne'e, sosiál sira sei ne'e, entaun sira sei fila fali ba iha kraik. Ne'ebé ita-nia tempu ba to'o iha ne'e. Sekretáriu Estadu SEATOU, no mós Sekretáriu Estadu Eletrisidade, ho komunidade Romit, no prosesu alargamentu estrada ne'ebé sei akontese iha ne'e. Hanesan ohin ha'u relata ona ba ita-boot sira katak ohin iha fatin ne'e, Primeiru-Ministru mós ofisialmente Aldeia Romit, Xefe aldeia. Tá bom. Hã? Peraí, la mosu. La mosu. La mosu. Xefe. Ei, hotu-hotu rona mai. Oi, xapeu hakadiru. Xapeu hakadiru. Irmã, irmã, irmã. Terras e propriedades, irmã. Sira bele la'ós rai-na'in duni fali ba sira-nia fatin. Ne'e Manatuto ne'e. Haruka fila ba Laclubar. Bu Chendi. Hatene Bu Chendi? Mea. Lae. Boleh cetak sendiri. Sat lima de'it. Sat lima de'it. Sat lima. Ane, ya. Ei, tisu, tisu. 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 Esa. Mean kedas. E agora? Asbon! Pumba! Asbon! Yes! Tenke buka ema sira-ne'e. I imi kala, hai, feto servisu liu mane. MBL. Halo uma, halo mane, ne'ebé. Kuandu mai atu leme, imi tenke servisu. Imi la servisu, ha? Bele. Ne'e duni. Mane labele tama, mane sira baru tempu. Sai, sai, sai. Ai, ué, tudo bem. Wow. Uluk nggak sai, ó-nia oan na'in-rua. Oan na'in-lima tiha ona. Imi TBC. Mem siri ne'e. Oh, ne'e. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira iha aldeia asuntu toponímia no organizasaun urbana SEATOU, hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, ne'ebé maka mai hala'o diálogu hamutuk ho komunidade iha aldeia Rumit, hodi fó informasaun direta ba komunidade sira relasiona ho alargamentu ba estrada ne'ebé maka husi Bekusi mai iha aldeia refere. Nah,